Bon tardi, bon tardi nos oyentenan di tur siman y tur cu ta sigui nos a traves di plataformanan digital of visual. Bon bini den nos otro programa Conversando cu Emma. Awe djamars bintidos di november. Bintidos di november ta fiesta di Santa Cecilia y un pabien ta bay pa tur nos musiconan boneriano y tambe cantantenan y tur otronan rond mundo, Corsou, Aruba, tur cu ta musico y cantante masha pabien y un palabra di sosten pa nos por sigui dal bay. Sí, e programa aki ta keda presentá pa nos patrosinadornan ku ta Between Two Buns, Nostrea i tambe The Real Estate Guy, Bonaire. Sí, nos ke rekordá nos oyentenan i tur esnan ku ta sigui nos via di plataformanan visual, Riba e meta ku nos ta eksponé semanalmente esta di pone organisashonnan òf individual ku ta aktivo den nos komunidat òf ta traha riba desaroyo di hóben, hóben adulto òf adulto mayó riba e área di arte i kultura Boneiru. Hopi bia esfuersonan ta keda hasi pa logra metanan riba e área aki, pero no ta risibí sufisiente publisidat Riba e trabounan hasí pa logra metanan stipulá. Ta p'esei nos programa ta ei pa tambe kumpli ku e meta aki. I tambe un danki na Stichting voor Kunst en Cultuur, Fundashon Arte i Kultura di Boneiru, ku ta promové nos artistanan lokal i ta promové nos músikonan ku ta duna lèsnan na nos muchanan. na skolnan aki na Boneiru. Awe nos tin otro invitado huntu ku nos, anto den studio aki, anto nos ke pa e e invitado mes introdusí su mes. Bon tardi. Bon tardi Emma. Awe tardi mi ta un rato huntu ku Emma den e programa Kombersando ku Emma. Mi nòmber ta Regina Frans, mi nasí na deskonosí na Boneiru. Mi ta hopi konosí pa hopi hende, anto, pero ta bon pa bo bisa bo nòmber, no? Sí, sí, ta bèrdat. Anto, e e nòmber di kariño ta Uchi. Uchi, sí. Anto, mi ta bisa ku ya mi a haña invitashon, mi ta apresiá masha tantu ku Emma a duna mi invitashon i por a bini awe tardi. Sí. I si semper mi a apresiá e poesianan ku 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 Uchi sa sa ofresé na nos Bishitantenan di Dia di Arte na apertura di varios actividadnan nos sa mira Uchi, mi por bisa Uchi no eh, paso ta tur tur hende ta ta yama si p'esei. Anto asina ei Uchi a bira hopi conoci te cu nos a yuda tambe den e realisashon di e buki. Awe nos ta ban konta di skirbimentu di buki, poesia, kuenta chikitu, anto a tambe mi a tende ora ei di e awaseru ku sa yobe ántes. Sí, Uchi, danki pa bini. Anto konta mi un tiki di e infansia di Uchi. Bon, mi infansia. Ami a lanta antes aya den un Boneiru, nos a bisa esaki Boneiru ta un tiki primitivo, ta tin hopi kos ku awor aki tin ku nos sa tin. Mi ta bisa tin ora mi ta papia ku sierto hende, mi ta bisa nan si mi bo tende mi papia ku ta kere tur hende masha grandi, masha shei lo mi tin, pero no ta asina e kos ta, ta dor ku tin kosnan ku mi a eksperensia, mi mes a mira nan, anto tin kos ku nan a konta mi via via, bo sa kon nos ta konta kuenta oral via via. Anto mi ta bisa ya mi infansia mi a pas'é den Antriol, den bario di Antriol, mi a bai skol di seminario school, anto. Ya, asina e cosa ta. Mi ta wende ka cuminsa traha hopi trempan. Masha trempan, ora tur muchanan tabata disfruta di hubentud cu ta, con nos ta bisa? Ya, Den na Ola River? Si, ami no ta tin e parti ey hopi tempo, door cu mi tata a bira malo, anto ta mi ta e yu mas grandi na cas. Anto mi mester a caba scol cuminsa traha. Cuminsa traha, asina mi ta traha na un bacus na playa. Anto e ora esne mi ta haña algu, pero e tempu e no ta tin nada, ma landa den e Boneiru no ta tin nada, nos ta sa kuen di onderstand, nos ta sa nada, nos ta sa ni kuen di pensioen behes, nada e kos ei no ta tin. Ora ami ta mucha den edat ei no ta tin nada. Pero tòg a sobreviví. Mi a sobreviví, mi a sobreviví, pasobra mi ta bisa nos hendenan semper ta hendenan ku vishon, no? Antes, por eso mi tatanan ku mi mamanan, nan ta hende ku ta tin tantu skol, no? Pero nan ta tin vishon. Anto mi ta bisa mi tata ta un hende ku tabata stima su kunuku no, manera su preti wowo. Anto semper el a konta nos ku semper tur kos ku el a hasi pero su kunuku el a keda kuné. El a bira malu, hopi malu, bore drecha un tiki, sigui ku su kunuku, planta su kunuku. Manera tempunan asina aki Ta masha ku e no ta tin plantá riba su kunuku. Ta e kunuku djawor aki? No kaminda mi tin. Esei na Antriol. Esun kaminda mi ta di mi kasá su hendenan. Sí, pero esun di mi tatanan ta na Antriol pariba di di kono se usa pariba di La Union ei bai pariba. Sí, ei baba na seru. Seru Grandi? Sí, Seru Angola. Seru Grandi mas patras, sí. Seru Angola. Anto ku bo bai di Veld di Estrellas bo ta lora na man drechi bo ta hañi. Manera lora bo ta bai esaki haña kunuku. Pero awor aki e tin otro doño. Anto ami a lanta chikito einan. Ma mira masha hopi kos di kunuku, tempia awaseru, kon ta sembra kunuku, kon ta atendé ku kosnan Tur esei na. Tur e kosnan mi a siña. Duchi no? Mi ta bisa si, bo ta mucha pero te esei ta tin. Uchi sa kore subi riba bariki dam? Si, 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 si. Tin ora mi bisa nos tabata hunga den dam, anto mi ta bisa esei komo mucha ku ta hasi komo peligroso no. Pasobra banda di nos kunuku tin un dam masha grandi mes. E ta, e ta, e tin. Awa den of? Awor ke tin, awor ke tin mi ruman a bisa. Pero e ta shushi no? E ta hopi shushi, pero mi ruman a bisa mi la yena yen yen, enton mi tin masha gana di wak pasobra mi tin hopi aña ku mi no a bira e dam ku awa den. Subi. Si, anto e bo no, pero un kaminda bo ta kana bai bo ta para mira. Si, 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 bo tin wak pasobra ki mondi a krese, pero e ta ei si, anto mi ta kòrda mi ta bai hunga na e dam ei komo mucha. Mi ta gusta bai, mi ta sinti asina hunga suai pia den awa no, pero ta hopi awa Emma, awor aki mi ta papia mi kurpa ta kuer el pasobra Mi ta bisa ta kon mi por ta ta hasi kos ei. Anto niun hende sa ku mi ta ei tras. Ke men hopi, mi ta muchu pareu no. Asina mi a pasa mi infansia na kunuku, na kas Andriol tambe masha dushi nos tin kas pres kunuku. Anto ora bo ta tin bo amiganan, bo mucha e barionan, nos a lanta huntu. E tempu aya muchanan tabata hunga bai palu, djarumingu despues misa, mucha di den bario den bisindario di mi kas nan ta bini. Anto nos ta bai bou di un palu pegau nos kas ei. Masha dushi nos a hunga. Tempunan masha masha dushi mes nos a pasa, amiganan di skol, asina no. Esei ta infansia. Anto riba trahamentu asina mi a kuminsá traha hopi hoben mi ta bisa, mi sabia yuda mi mama, so mi tata bira malu, mi ruman ta chikitu. Anto trahando asina ei. M'a sigui desaroyá tambe despues mi mama ta kosi mi tambe siña kosi. M'a siña na seka Rosa, nos sa Rosa ta mama di Rafael Rodriguez, su mama. Mi ta bai hopi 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 na nan kas ora mi ta mucha. Anto e mama ta traha dos traha dos di kos dushi no, ke men e tempu aya ta nan ta menta komo trahadó di kos dushi na Boneiru, bolo ku tur e kos nei, ku tèrt, ku anyhow tur loke ku tin haber ku fiesta, kasamentu, resibe ta nan ta traha, e tabata traha pastechi. Anto e tempu ayá hende no tabata konosé, nos a konosé karni mulá. No no tin karni mulá e tempu, karni mulá e tempu. Anto nan ta yena e pastechinan ku piská, salu, bakiyou òf nan ta tin un tipo di corned beef. E ta bini manera den un bleki blou, bo sa? Un bleki blou, un bleki zuan zuan. Un Sí, marca así asina ta ei. ta. Mi ta kòrda e bleki blou. Mi ta mira e mas. Ante tempo ya, nan hendenan ku ta traha pastechi ta kumpra esei pa yena pastechi kuné. Pero e pastechinan ta bin tremendo, masha dushi, masha bon mes. Ke mi a siña tur e kos ei, nos a bisa den skol di bida, no? Asina mi a siña. Einan mi a siña traha flor, mi a siña traha ku fruta, mi a siña laba paña. M'a siña strika paña, tur e ke men e kas tabata un skol pa mi. Pasobra mi mama ta bai biuda, anto mi tambe ta bai kuné. Si, den wikènt mi ta bai kuné, anto nos ta hasi kos. Asina m'a siña hopi kos i mi ta agradesido no ku mi por a siña e kosnan. Pasobra despues mi por a para riba mi pianan. Anto despues. M'a sigui cursonan, m'a bai haci curso di desaroyo general pa mi por a desaroya mi mes no. Asina mi sa mi ta papia di ora pero no cu ta den banki di scol m'a sinta construi cos ey. Lesando. Mi a tuma hende semper cu nan a primi riba nos pa nos siña lesa. Vooral mi tata no, semper a lesa ni skirbi. Enton e tabata pusha nos pa nos si, si, pa nos si siña lesa i skirbi. Anto esey m'a kere haci te awe. Tur dia mi ta lesa, tur e grandi mi ta kinan. Tur dia, manera mi kaba hasi trabou, mi ta kue mi bukinan, kue mi bril, pone mi radio banda di mi bou asina mi ta skucha pero mi ta lesa, mi ta lesa si, asina. Anto, kon a yega anto na papiando di lesamentu, kon a yega di skibi un prome poesia, kon kon e koe a bai? Wèl mi ta tuma hende mi tabata apresia poema masha tantu mes, masha tantu, e kos mi sa ègt, mi por sinta rato skucha radio ora nan ta deklama na radio. Of un persona wanneer despues ta den television e hendenan ta na television anto mi ta scucha masha cu mi ta gusta semper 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 anto mi ta sa cu ami tambe por haci anto mi tabata scribi co pa mi muchanan asina no nos a scribi cuenta mi ta nos ta duna e cuentanan sa cuenta ta cu nos a haci fabels no manera un bestia ta haci un co bo ta bisa e bestia ta haci tal co bo ta duna e nomber asina no e cos a cuminsa na mi cas anto despues ora mi a tin basta cos scribi te cu muchanan a bay fi cas. Anto ora mi di esaki ki ya un kaminda mi tin ku trese kosa, anto e promé hende ku mi tin komunikashon kuné riba e terenonan aki ta Ligia, señora Ligia Sambo. Anto Ligia famia mi kasá, si. Anto Ligia sa bini, anto Ligia a mira mi kosa, anto e ku su kasá e tempu nan ta biba na Bonaire, promé bia pasá nan ta ta kinan kaba. Anto e ora e via dje. I ora el a kuminsá purba wak ku mi por a sigui bai dilanti ku e skribimentu di poesia, ku mi por a bini den lus, no? Komo un hende ku ta deklamá, mi ta skirbi. Pero mi ta bisa si, mi ta tur hende masha tímido pa bai den públiko. Mi no tabata gusta. No, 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 mi no tabata gusta. E kos mi a tin masha problema kuné, pa bai den públiko. Anto mi ta kòrda mi promé presentashon Ta un poema kòrtik asina aki. Mi ta kòrda ki un buki a sali, anto Ligianan a ta atendé ku e buki pa mucha, pa hubentud. Anto e ora mi mester a bai deklamá e poema, solamente un poema den e buki. Anto ora mi mester a bai, anto mi ta tin manera yen di, bo sa kon, nèrvio ku miedu ku ko pa para dilanti públiko, kosa. Mi a tin masha difikultat ku kosa. Pero m'a hasié e dia, no esta kòrtiku no. Uchi tin ei òf e den e buki no? Ya sa mi kaba mira den un e kosa aki, den un e mapnan aki. Sí, ma no Sí, pero sabi. den buki poesia sí enda. Sí. Sí, anto despues mi ta kòrda mi a haña invitashon, pasobra ora ku hendenan a mira mi, anto di mes nan a kuminsá buska ta Ta mi ken, drechi, sí. aha, sí. Anto e ora ei mi a haña invitashon a bai serka Morela. Morela Sterling ta traha na e tempu e kaminda Flamingo TV ta ei, nan ta tin un radio, mi ta kòrda ku e stashon e radio mes. Anto el a invitá mi nan. Anto e bai, pero promé ke esei, Sí, mi el a, acorda di e radio, sí, tata el a tambe mira mi bai. den parke, paso Ligia a hinka mi den parke, tambe mi ta acorda kita tin mi mester declama den Wilhelmina Park, riba e stage. Awo e dia ei tambe mi tabata hopi, pero m'a declama sí, pero mi tabata hopi nervioso, teribel. Anto e ora m'a bin sinta bek, anto Morel a bin cerca mi, e di cu mi, Señora, ta prome bia cu bo a presenta den publico? Mi di ku no un públiko grandi esei si ta promé bia. E di bo sa suma mira bo mesora ora bo a subi stage. E di ku mi pero bo sa no no give up. Sigui, sigui pa bo pasa riba e drèmpel. Mi den mi sonse yuda ke dia mi ta pasa riba e drèmpel. Pero m'a sigui, m'a sigui i Dios a yuda mi m'a pasa riba e drèmpel e bèrdat, bèrdat. Anto e ora despues a resultá ata mi te na Kòrsou ta deklamá. Ata mi te na Club Boneriano nan e ta declama anto para declama mane dies moña afe cabes. Abli? Sí! Ah. Mane dies moña afe cabes mi menta como na ama paso henter un dia mi ta haci trabou di casa ama di cas mi ta atende cu mucha cu casa cu cos ey ata mi ta para e ora dilanti un publico asina grandi na Club Boneriano ta declama mane nada no pasa asina anto asina. M'a sigui bai, sigui bai, sigui bai, sigui bai, sigui bai. Anto hasta Uchi a bira hasta baluarte di arte di palabra. Sí, na 2004. 2004 nan a nominá mi komo arte di palabra, 2004 pa Como sa di arte y palabra enton nan haya e tapushi literario, tapushi di oro. Si m'a haya esey tambe. Despues tambe m'a bolbe haya di gobierno di Boneiru, m'a haya nominacion como ciudadano di honor. Si, tambe mi tin un placa di ciudadano di honor, plakat. Despues, mi ta acorda plakat di kico, pero mi tin mas cos cu m'a haya. Di mas cos cu m'a haya. Mi ta acorda na awor aki, si, reconocimento, si. Di Avanti tambe m'a haya como. Cosa muhe balente. So semper avanti nan ta acorda Romy semper si. Si, no? Si ta hende anterior nan ta acorda Romy tur bia. Awor casualmente mi a mira algo Uchi a logra hañ'é di den corant. Ta koko mi por les'é, mi Sigur ke e por les'é les'é. Sigur, esei ta e ultimo kos ku a skirbi. Antriol, Si, mi esei ta e bario. ultimo ku mi a skirbi pasobra ku mi taba yendo Hulanda anto mi di ta pika un dia di Antriol mi ta yende di Antriol di kon mi por skirbi algu pa Prome ku dediká na bai. Antriol prome mi bai. Si. Anto asina mi a skirbi esei. Mi Si. ta e les'é. Si, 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 e por Laga les'é. nos oyentenan. Nos ta kombersando ku Regina Uchi Frans den programa Kombersando ku Emma. Nos ta bai lesa un artíkulo ku nan a pone den korant, pero esaki ta dediká na Antriol, mi bario stimá. Kon mi por laga di rekordá tempu di mi hubentut na Antriol? E mucha di Noord di Rooi, nos kosnan, nos kasnan humilde. Kon nos dia tabata kuminsá? Di djaluna pa djabièrnè nos tabata lanta tempran, sea pa bai kunuku, trabou òf laman. Nos mama tabata sòru pa kuminda. Nos ku tabata mucha ta bai kue bùs pa bai skol. Djasabra tabata dia di regla kuenta, tussen haakjes, kobra. Ku nos tasnan trahá di hilu di koló, Nos ta bai pa kobra i kumpra provishon. Komo mucha nos tabata haña Cracker Jack òf kokada òf kokada di koló, no? Sí. Tambe mester a hasi preparashon pa bai kunuku djadumingu despues di misa. Hopi dushi, lanta trempan i ku fresku di mainta kana bai kunuku. Na kunuku mi mama tabata prepará nos kòfi òf warapa di kaska di apelsina. E ta dushi, mi tambe sa haña serka nos yaya. Sí, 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 te koe antes nan. Warapa. Sí, warapa. Nos muchanan djawo mester Sí, nan tende sa, esei. nan konosé. Tin bia tabata benta un karné gordo abou. Nos ta prepará sòpi, tambe traha yòrki òf salon. Salon. Esaki ta pa prepará banana stobá, yambo òf kadushi. Por hasa e yòrki den panchi òf den kandela di fogon pa kome ku funchi. Tambe den shinishi, Sí, e sí, sí. shinishi di trepie di fogon. Sí. Nos muchanan, oh, No, dushi. muchanan konosé kuné. Nos kunuku tabata pegá ku Sero Angola. Mi tata tabata planta hopi kos. E mes a traha su tanki òf dam chikitu. E tereno di kunuku ta mashá fèrtil. Nos tabata kosechá hopi bembe pa stoba, tambe kònkòmber chikitu. Patia i pampuna tabata dushi, milon, bonchi, pinda pa herebé i tambe jojolí. Tambe yambo largu i rondó. Anke mi a sali fo'i Ontriol bai biba na e área di kunuku, mi kurason a keda den mi bario stimá. Ku nostalgia mi ta rekordá mi bon besiñanan, famia i amigonan Antriol di mi infansia. Ku Dios bendishoná mi bario, mi Antriol. Regina Uchi Frans. Anthony. Sí, esei ta un dedikatorio na Antriol. Sí, dedikatorio Antriol. Esei a sali den e Boneriano dieskuatro di aprel e aña aki. Sí, sí, sí. Sí, bunita. Kos pa rekordá kon nos hendenan tabata biba ántes. P'esei nos ta trata na tresele na skol pa nos muchanan pasobra nos tin asina. Informashonnan. Anto esei a drenta mi mas den dekada nobenta ora ku nos a kuminsá ku kanta kanta krioyo ku Veronica Mercera a konta nos asina tantu kos di su infansia ku su mama kont'é di nos antepasadonan. Anto p'esei awor aki e oportunidat mester presentá pa nos por Konté na nos muchanan pasobra por ehèmpel hoy tin tres pia di fogon ku nos a papia i dje tira karni den shinisha ei pero mi sa ku nos hobennan awoki nan nan a konosé e e stof di koriente nan konosé esnan ku nos a lanta den dje anto esei nan nos ke papia ku nos muchanan awor aki pa ora nan bira grandi nan bira adulto mayor. Ku por konta nos nos generashon ku ta Ku ta bini, si, sigur, sigur. Asina Uchi e rei Uchi no a keda tras di sigui skirbi, anto e aña ku Uchi mi ta tabata kana ku un file, mi tin un mi ke ken por yuda mi ke buki aki, ken lo por yuda mi. Ku despues por fin mi ta kòrda Hubert Vesa. Sí, anto mi ta bisa danki na Emma, no? Mi ta bisa tur bia danki na Emma, pasobra si Emma no a bin tuma e bundel ei, ainda e ta den mi lachi kashi na kas ei. Sí. Nos ta trata na animá tur nos hendenan. Mi tin mas hende ku mi a animá, ma ainda nan ta bisa nan ta kla. Pero no bisa nan no keda ku e informashonnan, saka nan, saka nan. Sí, sí, sí. Ami ta kontento ku mi a saka e tin. Sí, sí, hopi bunita. Anto. Pasobra nos tin hopi escritornan na Boneiru, ta tur ta gusta sali ma ta bale la pena pasobra nos mester mustra kiko nos nos por, kiko nos tin. Anto p'esei mi ta anima ke tu bai nos bonerianonan pasobra nos hopi nos tin hopi talento aki na Boneiru ku nan ta tene tras. No mester hasi esei. Ami por skirbi hopi pero mi ta anima Esun ku por hasi. El, kada hende tin nan don. Bèrdat. Anto nos mester apresiá i aseptá nan tambe. Semper mi ta bisa, no bisa e shon ta koe loke e hasi òf koe loke e papia, pasobra e si sa kiko e ta hasi. Ta di apreciá nan. No? No bisa, nos no mester tene nos atras. Nos a tene mucho atras. Anto e ora ei, otro bini, nan a kere no sa nada. No sa hopi kos. Nos Boneiru, p'esei semper mi ta apreciá òf gusta, no gusta, pero animá esnan ku a siña fe chikito aki nan ka bai Kòrsou ku Aruba awo nos tin artistanan, pero nos a krea nan, nos a Anima nan ku nan nan ta bira nan a bira asta nos tin boneriano ku a bira rei tumba pa fo'i Boneiru pasobra nan ta tin e meta anto nan a haña e push di nan mayornan of di otro. Nos tin un hende na liña. Un bon tardi oyente. Bon tardi Emma, bon tardi Uchi, kon ta Emma bai? ta masha konosí. Bon tardi mama Brida, bisa nos, konta nos. Besiña di Uchi. Sí, nos a besiña. Mi tabata besiña un tiki mas pa riba, mi a bai sùit, despues mi a bin nort bèk, mi a bin biba pegá pegá kuné. Pero nos a pasa masha masha dushi mes, den nos infansia nos a pasa hopi dushi. Nos a mira hopi kos di ántes ku awoki nunka muchanan no a mira. I nos sa hopi kos tambe, pero ya, kon a keda pa nos so. So, tin manera pa no por yega pa nos splika e muchanan. Antes aya mi tabata bai skol, anto mi ta bai konta muchanan historianan di antes. Pero awor ki ya mi a bira grandi, mi ta mira, mi por kana bon. E kon ei, anto e kon a duel mi pasobra mi a mira mi tene nan, mi a mira nan pasa mi dilanti, pero mi no por hasi nada. Uchi, Uchi, mi ta masha contento cu bo a yama den programa di nochi, pasobra niun hende aki banda nan, cu nos carnal ta aki banda sa di e roi, niun hende mas. Niun gobièrnu ta mira mira nos pa nan mira e roi, pa nan mira ni e kaminda malu ku nene nan ta bin buska mi pa bai niun kaminda pasobra nan di e kaminda daña tur nan outonan. Pasobra masha malu nos kamindanan ta ei trasnan kaminda nos a biba aki. E roinan aki ta sali fo'i Seru Grandi bin abou. E otro sali fo'i Seru Angola bai Korubu. Ah, pasa kòr ku tur eseinan. E biaha aki ku awa ku yowe no, awa pasa haltu riba e brùg banda di nos kas aki bai abou. Pasobra e brùg a shushi. Di lugá pa e pasa boi dje, el pasa riba dje. Anto e e esun pabou aya den kaya Corona ei, haltu riba dje bai abou. Ta kopa bo saka potret pa bo laha un hende wak. Pero no kon einan ta kana wak nan. Ta duerme si. Pero ya. Uchi mi contento cu bo ta ei, cu bo papia. Sí, danki Cosnan, Brida. Sí, e hopi cosnan danki. ta cosnan cu nos a pasa den, nos sa tur e cosnan ei con nan ta. A bes ei no ta ei te ainda pa duna instruccion ta kico ta kico. Hopi Bon, danki. Sí, masha danki masha Brida. pabien. Sí, Si sí, tin sigur, sigur. oportunidad lo por invita Brida na kalke di e aktividatnan pa konta di antes. Meskos ku Uji ta konta, Brida tambe lo por konta. Anto pa asina e hubentut djawor sa kon nos antepasadonan a biba. Pasobra wak aki tempu ku nos a lanta, ainda nos a lanta kumpra ko dos plaki kòfi, dos plaki suku, dos plaki haria. E konei nos tur a lanta den. Ta bèrdat. Awor aki, awor aki bo mester plaka pa bo biba, ku ni plaka bo por biba. Brida sa ku te poko dia i nan ta kòrda mi kon mi tata ta bende un plaka, un plaka di pali lusafè. Sí, con palabra. Ay, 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 masha pret mes. Sí, na, na pret awor aki, pero ik antes asina no se biba. Sí, sí, sí. Pa bo tende, no? Pa bo tende. Sí, tende con awor aki. Bon, to, uchi te mas oro. Emma te ki rato. Dios Masha, masha danki p'e yamada, Mama Brida. Sigui scucha nos. Sí, mi Manera sigui u ta haci scucha. tur dia. Sí, tur dia, sí. Tur cos bon. Sí. Danki, Forsa. ayo. Yeah. Asina es, Uchi a mira loke Uchi ta papia, un besiña tambe ta A yama. Sí, sí, sí. I ta hopi contento, no? Sí, Paso sí. berdad, cu nos e papia di Roy no Emma, nos e programa aki ta yega, paso nos sin papia di poema, nos sin papia di Roy, pero Sí, mi Roy. por referi cortica asina aki. No ta nada. Mi ta bisa den programa di nochi ta Emma yama bisa, paso mi ta bisa mi no ta mane un hende cu sa tur cos, mi no sa tur cos. Tin cos cu ami a experiencia, tin cos cu mi a tende di mi tata, tin cos cu nan a conta nos cu nan a tende di nan grandinan. Sí, sí. Anto e cos nan a tende nan grandinan ta cos nan fe aña. Por bisa mil ochocientos tanto na e bin ariba no. Anto de nos ñun ta tey. Pero ta loke ku nan a konta nos. Anto mi ta bisa asun di rooi berdad e rooi ta pasa banda di nos kas. Ante rooi ei norte mi skormot ei bai saliña di Vlijt bai sali na jachthaven. Anto mi ta bisa ta un rooi ku ta pasa masha Haltu mes. Ora ku awaseru torensial yobe na Boneiru, bo no por pasa dor di dje, e ta hala bo. E ta hala bo, e ta pasa manera ku koriente, no ku ola. Anto mi ta kòrda tempu ku a pasa un orkan, mi ta kòrda ta Hazel òf ta kua, e temporada ku e toren a kima. Sí, anto mi ta mucha pareu asina ke, anto mi ta kòrda mi ta, pero e tempu, no ta manera awor aki no, ke men ku nan ta avisá bo ku tin un kos ta biniendo, ke kos, pasobra awor aki. Cualkier mucha ta bira cu e su telefon, bisa bo aki na tanto ora tin un cosa mira bo pero awo e tempo ya no ta asina. Anto mi acorda mi tata nan ta traha nan mester a cambia wara na Crusher no, e anochi ey, e atardi ey nan mester a traha di cuater pa diesdos nan ta cambia wara pasobra nan tabata trahando e aeropuerto, e plataforma di aeropuerto e tempo ya. Anto mester a mula hopi piedra cu cosnan ey pa atra. Anto nan ta sali nan cas bay no. Cur pa abri bai paso ta kente bisa bo no bai cu awa ta bini awa lagi bini avel tur e mal tempo a cue nan aya nan na trabou anto nan ta por a traha nan ta para den nan kate na halto no paso rooi ta pasa bai nan anto di nan e e persona cu tabata nan forma el a bai busca nan e ora paso e ta na su cas anto meneer e ta tin hopi curashi no mi por menta su nomber paso ta un hende hopi conoci den bario di Noord Saliña e tempo ey e ta tin un truck di gobierno anto e tabata haci trabou Pa pue e trahadónan di gobièrnu hiba krushe riba kos. Esei tabata defuntu Juan Silberi, no? Tata di Yombi Silberi. Anto e ora mi ta mi ta mucha chikit asin, mi ta kòrda bon bon. Anto e ora e meneer ora el a mira e tempestat, el a disidi di drenta trùk e ora ei. Bai buska Gewoon nan. riba su mes. Pa bai pa bai buska e trahadó. E ta kòrda kiko ta di e trahadónan. Anto el a buska nan. Anto ora ku mi tata a yega kas, nos a biba e tempe den un kas di palu, anto su dak ta di zin. Anto e awa tabata kai asina duru, pasobra awa di mal tempu no ta bati masha duru mes. Anto nos ta ei den kas, anto tur nos famianan a pega primo ku primanan ei, ku mama ku tur, tur a bin drumi serka nos e dia anochi, nos a tin miedu. Anto e ora nan a bin drumi nan, Paso nan di miedu wer leeg, nan di miedu bos ku kiko, ata nos tur den e kachi kiti palo i krem. Si, si, anto e e awasero ku ta bati riba e dak Si, anto zima ora ei. mi tata a yega Si, si. anochi e ta yama nos ta paden niun No e ta sa ke ta den, yama. si. E ora e mester a bula e trankera di di sunkin yato ei bini paden mi bati na bentana pa mi mama ta sa Si. pa abri porta pa el a drenta. Oh, Tur moa. tur moa. Anto mi tata ta un hende ora ku tin mal tempu e no ta drumi. E ta keda kana keda wak pafó, lur, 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 te ora ke mal tempu pasa. Dikon? Pasobra e to meneer el a lanta su trabou ta ta nabega. Fe mucha el a bai fe Boneiru diesdos aña su mama bot'é pa e siña traha. El a bai Venezuela huntu ku su rumannan diesdos aña. E tempu a bo mira kon primitivo Boneiru ta tanta tin dushi bida manera ora aki. Anto tambe e tohende ke traha na kunuku no, un kunukero. No tin hopi konosementu. P'esei ora ku tin mal tempu asa, semper e ta keda kana wak, e ta drumi. E ta keda wak p'aki wak p'ai pa wak ku tin bientu, ku bientu a sopla, ku zim un ranka ku kiko. Esei nos ta kosa. Anto ami tambe ei pegá kuné, mi ta keda bro den su pia ka mucha pareu no. Anto mi ta kòrda e anochi ora ku e tempu a bin flaki un tiki, ke awaseru a bin flaki un tiki, anto e bisiña nos ku ta drumi einan ku su muchanan, e ta puntra mi tata ku e tempu a klara. Anto mi tata ta bisa, mi ta skucha tur kon e Emma, mi sa ki por papia na awor aki. Anto mi tata ta bis'é, drumi trankil paso e tempu ta klarando. Anto e ta puntra kon mi tata por sa. Anto mi tata di kuné, bo sa di kon mi sa? Paso mi ta mira un strea na na shelu, na na kosta di, no sa bisa por ta un planeta no, pero hende grandi na bisa strea. Anto e dia wèl tempu ta bai klara, ki mi awa ta e pasa. Anto ora ku e awa pasa, anto e ora e lo ta den madrugá. Pasobra ta hopi awa a yobe dia na Boneiru. Anto ora den madrugá, pero tata un weer skur skur mi ta kòrda e dia anochi. Anto mi tata a bai asina ku su flashlight, anto el a bai para kantu den roi ku ta pasa banda di nos kas pa bai banda di Mentor bai Saliña di Vleit. Anto el a lusa asina ku su flashlight riba e awa no den roi. Emma sa masha hopi awa ma kòrda ma mira di anochi. Anto e ta pasa ku ola no, ola grandi manera un riu. Asina e ta bai no, e ta pasa bai, e ta stroma asina ki bai. Anto bo ta mira palu di yatu ta pasa bai, rama di palu, palu grandi nan ta pasa den roi ta bai. Pero nan tur a pasa e brug Panementor esi. Pasobra nan a bai te ku nan a resulta den lamau nan a pasa bai mi sa. Pero na Playa Lechi E lugar no ta asina awo manera ora aki no. E tin su historianan pasobra segun nan a konta nos ku na Playa Lechi ta tin un lugar einan traha ku ora mi a lanta mi a mira e muraya pasobra mi ta bai hunga hopi den laman no so mi tata ta den laman tur a bai laman anto e ta bai ku mi ta hunga den laman hopi anto el a bisa mi einan e muraya ku mi ta mira el a lanta mucha mira e pida muraya kibrai anto nan a bisa ku ta tempu ku nan ta bisa orkan grandi Kòrsou ta papia di dje pero aki nan ta bisa di tempestat. Nene grandi nan ta sa kuen di orkan masha papi kuen tempestad. Enton nan ta bisa un tempestad ta pasa ku hopi mal tempu ku hopi bientu na Boneiru pero lo ta un orkan e lo ta ta por ta esun ku a pasa na Kòrsou. Anto nan ta bisa esaki nan a kont'é ku einan ta tin un warda di polis na boka ya kaba si. Anto nan a mira e pida muraya i tin mas hende por esei ku tin mi edat ku mi òf Kisas ku tambe por a hunga ei banda òf bai piska ei banda tambe tin konosementu di e kos. Enton ei banda Emma ta tin masha hopi krijsteen. Ta tin masha hopi krijsteen na e boka di jachthaven nan. So e ta asina manera ku tin nechi traha, no ta tin nada. Anto e ora ei mi sa bai hunga ei bou, anto el a bisa mi e kos ei ta to un guardia polis pero el a kai den tempu orka e mal tempu, anto e mal tempu e laman a drenta bien aden. Imaginá bo ta kon lo ta ta. Anto yena e lugá ku krijsteen. Awor mi ta bisa si el a hasié tempu ayá, por ta kualke tempu e lo por bolbe hasié. Anto ami ta pensa manera e botonan ku ta ei deno, ku un kos asina e pasa e botonan por sali fásil fe dje den. Lo dura hopi dia pa nan limpia e boka ei pa e botonan por sali. Anto el nan bisa nos manera ora ku e laman lanta asina anto e ta bira bruto bin paden, anto awa di pariba tambe di e roinan ta bini bin top'é. Asina ke men ta hopi hopi awa ta pasa djei nan bai den laman bek atrobe. Anto esei ta un kos ku mi a mira no, nan a konta mi. Anto mi ta kòrda e loke ku ami a mira ta e dia nochi di e mal tempu ku a mira hopi awa den e roi einan pasa bai saliña pabou. Asina, pero despues tempu a dura hopi tempu atrobe na aña sesenta òf 61 mi a bolbe mira un awaseru asina atrobe. Esei a yobe, mi ke sa den dia el a yobe, nos a na skol. Nos ta na skol na Sint Bernardo Skol. Anto ta tin masha mal tempu e dia ei. Bos ku e lek awa di pabou, di zuidwest, ku kos ei. Masha mal tempu ta tin riba Boneiru. Anto e dia ei tambe ta tin e rooi ente e dam grandi ei tur a yena. Mi ta kòrda e pidanan ei nana. Pero mi ta bisa e tempu ei no sa tin molèst di awa, pasobra ñuenen tabata traha kasnan na lugánan straño. Anto segun hende grandinan a konta nos ku e tempu aya Hopi hende no ta ta traha kas tur kaminda, pasobra nan ta sa ku ta pasashi di awa. No ta traha kas einanan. Pero despues ya hende ta bisa awa ta kai mas na Boneiru, awa ta yobe mas, anto bo ta traha bo kas, bo tampoko no sa. Pasobra hende yòn e ta bin ku e su tereno einan traha su kas kon e por sa ku ta tin niun dam, ku niun roi, ku niun nada. Pero ta kosnan ka pasa no. Anto nan a konta nos kon playa a yena ku awa, anto hende grandinan ku ta sa a bisa mi ku playa yena ku awa dikon. Pasobra no ta tin e dam grandi pa wanta e awa, anto e roinan ku tabata bin di pariba, anto ku e laman ku ta bin di pabou di e Zuidwest tabata yena banda di plasa ei, anto basha den playa. Anto sin e playa a yena ku awa. Anto e tempu ei nan a konta mi ku nan mester a habri e riol kaminda nan ta bezig kuné ki dia aki pa e awa por bai laman. Pasobra nan ta bisa no ta tin otro manera pa hasi, pasobra tur e lugarnan tabata bai awa. Asina. Awor uchi no skibi nunka un poesia. Mi a skibi di laman. Mi a skibi di nos bahia di Kralendijk. Ora ku e bahia. Si, e ta den mi buki. Anto ora ku e bira, ora ku e laman bira furioso, anto kuantu beheit e ta hasi, no? Si, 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 si. Ora ku e laman bira rabiá, anto kuantu kos e ta okashoná. Anto e ora mi a mir'é diferente bia ora mi ta hende grandi aki kaba. Anto ora mi a skirbié, mi wak mi pon aña ki den asora kos pura. Bon ta haña nan. E buki. Flor di Huco, no? Si, Flor di Huco e buki ta. E buki ta Flor di Huco. Huco, ah. Si, anto la mi wak una e kos di nos bahia. Ay, cho, mi ta proba wak No, no, sin mi por wak yuda. Mi ta proba Laga wak mi sin bril. mustra, nos por mustra tambe esaki, e buki. Di Regina, ki aña ta ta trohe John Regina? E tin seis aña. E tin seis aña, dia bintiocho di desèmber lo sali. Flor di Huco. Aina tine den libreria of cerca? Ta tine na. Na una scala? Na kema e libreria e trobe na esun ku a kaba habri banda di DA na na pa patras na di ato ei. Ok. Kema e cosa ata mi a luida e nomber e libreria awor aki. Bruna. Bruna, si na Bruna. E e yama Flor di Huco. Ok. Anto mi ta mira laga kon yama e titulo mi por wak den Ata mi ahi. Mi ahi aki den. Ah awel Ahi aki den. Bon to. Bis'é pa no Regina por a Si, les'é pa anto e nos. ora asina mi a haña inspirashon pa a skibi esaki pasobra un bia mi a para bani kaminda tabata Dòkter Welvaart. Si. Anto mi a mira kon laman tabata hasi. Pero esei ta e ultimo bia ku mi a prende laman asina. Anto el a na mi inspirashon mi a skibi esaki ku yama Nos Bahia. Ok. Kurason di nos ekonomia, fuente di entrada pa hopi famia. Barku i boto di tur tamaño, orguyo dje nabegante djawe i di antaño. Murmuro di stèmnan den mardugá, gosando den splendor di luna kla, di nos bahia su laman kristalisá. Bon ta kòrda tempunan pasá, nos muhénan ku nan bakinan bon pisá, yen di mas bangu i sprengu hasá. Nos no por lubidá nos plasa di piská ku su koló dorá, testigu fiel di kurasonnan enamorá. Edifisionan rústiko ta dòrna nos bahia turístiko. Laman blou i profundo, laman di mas bunita na mundu. Bo olanan chikí chikí ta karisiá e kosta tribí. Nan ta mustra inosente, pasobra brisa di oost ta presente. Ma ora bientu bira sùit i furia di seduwèst ta fluit, bo por imaginá ki un beheit? Laman ta bira furioso i rabia, ronka, lora bini, subi kosta, skuma, sapatia. Wèl, den un ratu kosta ta keda revoltiá. Bieunan ta bisa, Laman ta reklamá su lugá. Barku i boto tur ta den pèrtá. Piskadó i doñonan di boto tur ta na kareda. Esta un boroto! Hopi lucha pa por salba nan koroto. Despues di tur were were i spantu, bientu di zuidwest ta hala un kantu. Brisa di oost ta tuma mando. Laman poko poko ta bai kalmando. Nos bahia, nos enkanto, lamá ku nos ta stima asina tantu, orguyo dje nabegante djawe i di antaño. Bunita, bunita no? Esei ta nos Anto e ta rima bon tambe. Sí, sí, mi tabata rima hopi tempu ku mi a skribi e kos, ainda mi tabata rima hopi, pero ora ke ya mi a laga rima para hopi. Sí, no? Sí, sí, kasi mi bo ta haña mi rima hopi mas. Mi ta haña tòg un tiki lástima, no? Paso mi mester a sigui hasié, sí. Mi kier a rekordá nos oyentenan òf esnan ku ta sigui nos via digital ku nos programa ta patrosiná pa Between Two Buns, Nostrea i tambe The Real Estate Guy. Danki na nan ku tur djamars di seis or pa shete or nos por trese un artista boneriano o esea esnan ku ta biba pafó di Boneiru nos lo hasié via zoom nos ta bisa anto esnan na Boneiru mes esei nos nos ta boga p'e pa kada un di nos bonerianonan haña un un no rekonosementu pero pa nan por siña konosé nan mas djaserka. Anto awe nos tin Regina Frans ku ta un poeta baluarte boneriano ku a bin awe pa nos kombersá i nos a kombersá amplio tambe di su hubentut di dor ku e tempu a grada aki tin un tiki awasero nos ta rekordá E temp aya con con nan a lanta den si. Danki pa e bunita poesia di mi Bahia. Tin algu mas cu Uchi kier a bisa? Si tin mas, Emma bo wak. Enton mi ata mi ta mira tempu di Pascu. Ah tempu di Pascu. Tempu di Pascu. Anto mi a ripara, no mi a ripara, Uchi ta bis'é. Mas ku jeitu. Laga Ah, oh, uchi bebe esa. se. Ai, ai, ai. Tempo di Pascu. Sí, Esaki sí. ma ma skibi no masha tempo pasa. Aha. Mi ta na Hulanda anto e Sí, ora no? ma skibi esaki, Ok, sí. ta bon. Sí. Laga nos skucha. E ta bisa tempo di Pascu. Ta tempo di Pascu. Esta dushi temporada. Masha hopi moveshon. Unda bo bira, unda bo bai, di dia i di nochi Tin pa kome i pa bebe. Pasku, e temporada di mas dushi. Ayaka, pan dushi, tèrt i bolo, saboreá, kome, gosa Pasku mi ruman. Kabritu stobá, bon por stòp? Un saludo, un abraso fraternal tur pa Pasku mi ruman. E ta kòrtiku. Sí, e ta kòrtiku. Pero mi tin otro si den e buki. Sí, mi a pone mi. Pa scucha. Mi tin e buki si tin aña nobo, tin december, tin. Sí, laga nos ya cu nos ta yegando uchi sa e blachi of mi tin cu busca mi. Ate aki mi Pascu mixto 39, anto 40 ta Pascu, anto 41 ta december. Wak a cuai na uchi por bisa pasobra ya nos ay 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 no ta nada nos un dia cu nos ta bole dedica Na nos arte di palabra, no? Pasobra esei tambe. Sí, sí. E ora nos hopi papia mas tantu riba e parti aki. Sí. Di e parti. Wak esun ei. Sí. Mi Pasku mixto. E Pasku mixto, mi a yama e Pasku mixto, pasobra ora hopi bia nos ta den nos ehege, den nos selebrashon, ku nos goso, ku nos kosnan, pero tin ora nos ta kòrda ku tin hende ku no ke pa Pasku yega mes. Ami ta hende ku tin hende yei bisa mi no. Sí. Ku sa mi no ta gusta e periodo na e mes, ni Pasku ni Aña Nobo. Oh. Oh. Pero e no a splika mi dikon pero bisa e no ta gusta nan. Anto mi ta bisa tin ora podisé un hende ta pasa den su kosnan anto nos no sa. Nos un tiki mas mas o menos nos ta luida mes riba eseinan. Anto p'esei mi a yama e Pasku mixto. Laga nos ban tende. Mi Pasku mixto. Esto un Pasku lo mi pasa mi so ku mi rikesa. Mi tin tur kos na mi patarata grandesa. Di Paris m'a kumpra mi bistí pa evitá ku nos dos ta kompetí. Mi frishider ta bon di stòk, sobrá m'a depostá den vriezer den wasòk. Di abatuar m'a òrdu asta esun di mi buldòg. Nochi di pas ta resoná den kas pa evitá ku mi por skucha. Ora stoma di mi ruman ta kras. Min tin kunes ku abo no ta bo mes a skohe pa biba den un mundu sin koló. Tòg den bo mundu blanku bo no sa di bo famia su doló. Mi amigu, mi ruman, kòrda si ku Señor tin nos tur notá den su plan te man. Ta bèrdat, bèrdat. Si. Si. Esei ta e Pasko miksto. Anto nos tin un tambe ku ta bisa Pasku so. Si, esun di Pasku, si. E ta bisa temporada pa nos Pasku, temporada pa nos biaha bèk den tempu unda nos por rekordá Pasku dushi den famia, rekuerdonan ameno ku hamas lo mi por lubida. Tempu ku nos ta selebrá nasementu di Hesus, kantikanan tradishonal ta resoná manera semper den tur kasita i manshon. Pasku, temporada pa nos por rekonsiliá ku tur ku nos tin relashon, pa nos por tin pas ku Dios i ku nos mes. E buki aki yama Flor di Huku i e temporada aki ta bon pa nos oyentenan ku ke regalá un persona un buki por tuma kontakto ku mi, enton mi lo bisa nan na unda por haña esaki. Esaki ta un bunita buki di nos artistanan boneriano, anto por hasi un regalo kuné. Laga nos ban skucha un tiki mas, un mas, un mas. Sí, laga nos. Mi tin dezèmber, pero mi tin esun di Boneiru tambe, no? Un ta nada, loke ku Uchi por ta tur dos. Awel, mi tin sa ku nos a trese Boneiru. Ta bon, ta bon. Dezèmber, dikon dezèmber? Pasobra dezèmber ta e luna ku nos ta mira masha movishon di kosnan dushi, no? Kosnan masha agradabel. Anto, ami a studia tur e kosnan anto p'esei mi a skribi dezèmber. So mi ta biba den naturalesa, anto mi ta mira naturalesa. P'esei mi ta e kos aki ta papia mas tantu di naturalesa. Manera ami a mir'é, asina mi a skribié. Dezèmber, dezèmber, luna di fiestanan tradishonal. Saludonan temporal ta alegra tur hogar. Bo ambiente melankóliko ta yena nos kurason ku nostalgia. Universo ta dòrná ku streanan biahero ku ta bishitá planeta Tera. Desèmber, bo nochinan ta silensioso, bo maintanan ta fresku i agradabel. Un klima invernal ta hunga ku naturalesa. Blachinan hechu a forma un tapeit koló di oro. December, bo dianan kòrtiku ta pasando, bo bientu tempestuoso ta anunsiá nasementu di aña nobo. Aña bieu ta prepará su biahe pa historia. December, temporada di lus i di luho sin par. E pone mi kòrda mi tata mes ku sa skibi tur su poesianan. Mi tin aña nobo tambe enton mi tin esun su ta hopi mi tin no pero nos a wak e minuut nan. Un minuut E ora ku nos a trese Boneiru. Nos a trese Boneiru anto manera mi a bisa nos oyente nan outo un bia nos a bole sigui. Nos por wak Por buska e buki pa un regalo tambe. Si e ora nan mes ta lesa nan. Si no e Boneiru. Ah si mi ta lesa fe kabes. Ah Si mi ta lesa fe kabes. Bo bo. bo Tin nan mi sa fe kabes Ta wèl bo si. Boneiru Isla di encanto rodoná pa laman, manera stenchi di djamanta den nos solo tropical. Boneiru, isla di hende amabel, un sosiego terenal pa tur ku ta desea trankilidat. Boneiru, isla di monton di salu blanku manera sneu, formando kontraste ku shelu blou. Boneiru, Isla di flamingo, di naturalesa intacto, isla di aire fresco y puro, isla di paz. Asina. Asina el a caba, asina el a caba. Isla di paz. E poesia ta pone corda pasobra. Brindo mi sa tira prome. Aha, brindo. Shete aña. Si, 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 si. Ta pone mi mai bek. Brindo, si. Oyentenan, asina nos atardi a yega na su fin, pero nos lo bolbe invita Uchi pa sigui trece su poesianan dilanti pasobra ta bale la pena pa nos tende nan y tambe promoviendo un di nos hendenan. Danki pa e presencia Uchi. Uchi tin ultimo palabra den awe tardi? Sí, mi tambe lo kier a yama masha danki. Danki na Emma ku por a invita mi. Danki na bo Siboneyro manera semper ku mi ta aki nan, ta na manera ta na mi kas. Pasobra ta aki nan mi kere tur e kosnan a kuminsa den pasado. Mi tata bin seka mamita tambe aki nan antes, seka Glenn. Tur e nenei no, ma pa seka dje. Sí, sí, sí. Anto semper Feliciano mi ya ta un hende ku ya semper e ta habri su radio ta ok sí sí pa bo por trese bo kosnan. Anto mi ta apresia e parti ei no ku e radio aki semper awe mes nos ta papia over di e radio aki kon el a kuminsa na Boneiru sí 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 mi ta lubida mi ta lubida anto mi ta bisa ora nos ta mucha nos ta tin otro ta esaki nos a skucha Bos di Boneiru anto mi ta bisa mi ta spera ku nan lo sigui pa hopi tempu mas no pa aña ku nos generashonnan a por lanta haña i tende kon tabata i ya un bes mas na Emma tambe masha masha danki ku Emma ta acorda riba mi pa por trese un rato den lus si. Semper nos ta aprecia di haci esey. Anto oyentenan mi ta invita bosnan pa otro siman trobe den mesun emisora aki cu ta 94.7 riba television Mi TV canal 74 y Facebook tambe YouTube Voz di Bonaire. Bon tardi y te otro siman cu Dios ke.